banyak. Lah Pak Bokir, dapur sih udah dingin. Tega amat sih. Sekarang gini, Bapak ini sebagai keamanan desa sini ya. Emang tugas Bapak ini benar. Biar tua, biar apa jadi hansip ya kan? Enggak jadi soal. Tuanya jangan disebut. Apa tuh orang tua ini nggak ada kegiatan? Nggak ada punya kemampuan? Udah, Begitu kira-kira? Udah, Iya. Baru tahu. Ngadat baru tahu. Lucu nih. Loh. Kapan mau bayar nih? Jadi Kapan bayar 65.000? Enggak kurang lagi nih? Agak udah pas. Itu juga udah dikurangin sedikit. Udah, besok gua bayar. Besok? Besok. Saya kemari apa bapak ke rumah? Ya, mau pakai rewel lu. Rewel gimana? Percaya sama gua, lu nggak percaya sama Bukan gua. rewel, bukan nggak percaya. Ini kan rantai-rantai baru. Saya talangin di toko sepeda, onderdil. Tuh rantainya rantai baru. Iya, nanti gua bayar. Kapan? Itu nanti gua, ya. Nanti. Rumah gua di sini. Lu tahu kan? Tahu, ngerjainnya suruh buru-buru. Enak aja. Orang kaya begitu pelit. Lu jangan ngomong begitu. Bukan ngomong begitu. Ngaku duit banyak. Tega gua dibanting begini. Dari dulu gua bilang apa, udah begini ya baru laporan sama gua lo. Oh. Nah, di rumah. Susah. Percaya sama orang kaya, urusannya percaya bukan sama orangnya. Badan dong kayak kalong lo. Ya udah ngapa udah nggak dibayar kita dimaki-maki mulu. Tapi kan gua juga yang tanggung jawab. Ya kan bapak mah. Udah diam jangan nyautin. Hei. Ntar kalau gua tanya Pak Bokir, lu mesti ngomong. Iya. Nanti urusan kenek dah Pak. Badan gede doang kayak pelembungan, asal kagak. Aduh, di sini ampun lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Bokir. Aduh, rame amat ini. Ya orang lenong. Mau ada apa ini? Waduh. Jangan barang-barang nggak tahu ah. Kenapa ya? Merasa punya dosa nggak? Ini apa ini masalahnya? Masalah apa nih? Ingat nggak tadi nyuruh siapa waktu kerja? Hah? Jangan begitu dong Pak Bokir. Pak Bokir orang kaya di kampung ini, cuma Pak Bokir yang kaya. Hah? Ini hansip. Ini juga nggak ada yang lain apa? Lo kan hansip dirobah. Ini nggak ada tugas lain, apa nggak ada kerjaan yang lain? Kalau jadi tukang kredit manggul dong, mikul. Ini segala apa yang itu nanti utang-utangin. Mbak urusin Mbak. Saya dia nggak tukang kredit. Ya ilah kuat amat. Ini orang tua gimana Mali? Ini kesian tenaga orang, dia tiap dia kerja orang susah, orang nggak punya, jangan gaji orang secara begitu aja. Udah makan kagak dapat, minum nggak boleh, sampai sembayang kagak boleh. Lu orang apa sih? Jadi priaun. Emang gua kebo ditabunin. Bilangin Pak. Lu tenang dong, tenang dong. Udah, udah, ngomong dah. Pak Bokir. Jangan mentah. Mentang-mentang jadi orang kaya mau nyembarangin orang, itu kan tenaga orang. Ini saya bersangkut pautnya bukan sama saudara Hansip ini. Saya sama dia kenapa situ campur? Pak Bokir harus tahu dong. Dengan adanya saya tahu begini nih orang dua laporan ke kelurahan bari nangis, apa pantas nih orang gede begini nangis? Itu. Dah aja lu. Goblok banget lu. Ini lo ngadu ya? Takut gua nggak bayar gitu. Jawab! Pakai takut apa ada gua? Bukannya ngadu, Pak Bokir bilangin Pak Hansip. Hansip yang lain, kalau ngadu jangan ini juga. Ya. Ya, saya pikir begini Pak Bokir. Hansip sama Pak Bokir sanggap adik abang kan di lokal kebijaksanaan. Wah ini abang, lu malih. Percaya aja sama orang ya. Ini kata tukang. Ngadu sama Hansipnya udah sangar begini. Hansip sangar. Sekarang begini, Bogir. Barangkali kalau sampai semuanya dibayar, nggak mungkin ya. Saya minta dengan segala hormat kepada Pak Bogir ini supaya orang dua ini ditimbang, Pak Bogir. Timbang? Emang gula saya mah timbang. Emang kebo ini? Maksudnya dikasih separuh harga gitu supaya Pak Bogir, nah ini orang susah, udahnya susah dibejak Pak Bogir tega. Syarat Bapak ini sebagai keamanan desa sini ya. Iya. Tenang, hah? Ini nggak apa-apa. Lo jangan takut gua nggak bayar. Gua lagi nggak sempat, hah? Bukan ngurusin lo doang. Ya bagaimana nggak mau tenang ya, soalnya udah seminggu aturan gajian, perak juga belum gaji ya, mana di rumah utang banyak banget udah. Lu tukang jangan diam aja kayak kebompong, jawab itu. Tukang tolol. Tadi katanya lu aja ngomong ah. Gua bayar kalau udah pada waktunya. Gua belum sempat. Apa gua ngurusin lu doang? Urusan gua banyak. Yaelah Pak Bokir, dapur sih udah dingin. Tega amat sih. Sekarang gini, Bapak ini sebagai keamanan desa sini ya. Emang tugas Bapak ini benar. Biar tua, biar apa jadi hansip ya kan? Enggak jadi soal. Tuanya jangan disebut. Apa tuh orang tua ini nggak ada kegiatan? Nggak ada punya kemampuan. Udah, begitu kira-kira? Udah. Iya. Baru tahu. Ngadat baru tahu. Lucu nih orang. Lucu emang gua pelawak. Waduh, ini orang ngomongnya bersungai-sungai. Iya. Jadi, kira-kira kapan mau dibayar? Tenang. Tenang ada saya. Nanti saya urusin. Saya urusin lagi. Lagi banyak urusan saya. Begini Pak Bokir, saya minta Pak Bokir orang tua. Jangan janji lagi. Janji itu kalau nggak dibayar hukumnya dosa Pak Bokir. Montong diajarin saya tahu hukum agama. Tahu kalau dibayar. Ya, elah gue kaget deh. Kalau emang tahu dasarnya hukum itu dosa, perbuatan begitu nggak benar, bayar. Ini orang susah Pak Bokir. Nah sekarang saya nggak janji sama ini, saya mau janji sama ini Bapak sebagai keamanan. Bagaimana kalau saya nggak bayar? Kalau saya apa bagaimana namanya? Bagaimana kalau kagak dibayar? Kalau nggak dibayar, Pak Bokir bakalan jadi urusan sama kelurahan. Orang kelurahan. Baik, kalau gitu, Hansip urusin yang lain atau Kata gua lu jangan ngomong-ngomong malu. Ngomong lagi lu gak ada lo. Omongan lu kagak akur bareng orang. Tenaga orang istirahat nggak boleh. Apa bisa begitu orang kerja terus aja dari pagi sampai maghrib? Bener emang kok. Gajinya berapa sih satu hari? Bener. Bapak sebagai keamanan udah tua, pakai otak dong. Ya tua juga gua mah belum empuk. Singkong rebus apa? Jangan saya diurusin, keluarga saudara aja urusin. Nanti ini urusan saya yang bayar. Benar. Besok atau lusa atau habis bulan saya bayar. Apa dianterin apa nanti dia kemari? Itu bagaimana saya nanti? Ya. Dan bagaimana nanti ini ente kayak karet janji melar di karet aja. Ini supaya ada keputusan ini, kalau emang sekarang ya sekarang, besok ya besok. Oh, nanti besok ya lu datang aja ke kantor kelurahan ya. Ambil duit. Temuin aja sama bapak ini. Ambil duit sama Pak Hansip. Coba nanti di sana dami sama bapak ini lagi. Lah, kerjanya kan di sini masih dami di kelurahan. Iya kan, hak di sana kan bisa diatur sama Pak Lurah. Lu bagaimana ngaturnya orang kerjanya Bapak Bokir? Ini omong Pak Bokir, yang namanya kerja sama ya Yahudi ada istirahatnya. Ini masa orang kerja nggak ada istirahat makan, nggak ada sembahyang. Pikir dong, dibayar juga belum sampai sekarang. Ya, kagak. Ya. Hansip lu lembek, hansip lu nggak galak teman gertakan lu kalau kayak mertua gua mateng di puung kerjaannya. Coba Pak gerak lagi Pak. Dan oh no, ngapain gua diliatin. Coba nih liatin mertua gua nih. Janji tepat apa enggak? Hah? Bila hari Senin, mesti pasti hari Senin. Jangan Rebo, Kemis cuma 1 minggu sampai ketemu Senin lagi. Bokir! Ini gua ngomong apa? Ah, ya, gua jadi geli jadinya. Hah? Gua marah gua dianggap. Lah kuat kayak gitu kan ditimpain. Lah gua inget-inget gua kayak ngomelin kenek PPD. Ngerorong udah sempit juga ketingahan. Ini melongo aja. Ini aja Pak, minta putus aja dah. Putus emang tambang. Putusan gitu maksudnya. Keputusannya. Nanti besok saya anterin. Kalau saya besok nggak diantar, saya nggak anterin, mungkin dia kemari. Ya. Oh dia kemari. Oh dia nggak kemari. Jumlah dulu. Udah, kalian mau ketahuan besok, Kalau emang kagak, nanti gua kemari lagi. Udah, pulang yuk. Ya, Pak, makasih ya. Ini. Saudara aja, saya banyak Ini nggak ada ongkos pisan ini. Kagak Ya, gampang ini banyak keamanan. Keamanan nggak punya duit juga. Ayo, diurusin.